Selamat pagi ngagai kita semua. Sekali tu aku deka nampung cherita diberi nama Ensera Bujang Palui enggau Bujang Juli Mata pagi ke tusun dua. Apai Rudi lalu enggau orang ke begau betangkap ke janik peruai. Dia meh lalu madah baka tu. Apu, kati kati janik ulih niki keruai kitai ditu ari ni penatai janik kamai tu. Bendar Perudi begiga ka ati tuai rumah. Oh ati tuai rumah. Perudi lalu begiga Perudi pan lalu begiga ka ati tuai rumah. Oh ati tuai rumah. Ni nuan bisi jani niki ke ruai kitai ditu. Pini ati tuai rumah Thomas lalu pansut ari bilik sida iya. Lapa nuan tu apai Rudi ke betemu ati tuai rumah. Aku ke madah aku ke madah ngagai ati aku ke madah ngagai ati ngagai ati tuai rumah. Bisi janik niki ruai kitai ditu. Aku ke madah ngagai aki tuai rumah bisi janik niki ke ruai kitai ditu. Dia meh bini aki tuai rumah ninga utai dipadah perudi ngagai iya nyau tekenyit ninga bisi janik niki ke ruai kitai. Apo ari ni penatai janik tu ulih niki ke ruai kitai ditu jaku tudah bini aki jaku tudah bini aki tuai rumah. Dia meh saut tudah Perudi, maya aku pansut ari bilik lalu bisi meda janik pansa peruai kitai ditu. Nya meh aku lalu kitu. Aki tuai rumah enggau orang ke bebunuh ke janik ba langkau dia. Ti nuan ke betemu enggau iya ngagai ngagai langkau janik din nuan. Sida menu bebagi ke isi janik nya meh sida begelumu mayuh. Tang bisi cherita lucu. Mai sida tusi sida pama bisi bemuh ke janik. Sida bisi sida sida benung bebagi ke isi janik nya meh sida begelumu mayuh tang bisi cherita lucu tang bisi cherita lucu ti tusi sida pama meh bisi bemuh ke janik nusi cherita lucu ngagai bala ke nembiak. Bala Igat enggau Edward benung belalai pedalam bilik nya meh sida lalu makai buah ti ambik sida ari kebun datai ke digagai ke janik kampung. Igat agi bisi janik kampung digagai tua tadi. Enda aku nemu tang aku bisi ninga orang begau ke janik masa ruai sida iya patut meh aku ninga orang ke begau tangkap ke janik ba ruai dia. Tu salah nuan Igat datai ke tua digagai janik pekebun tadi. Anak salah aku nuan Edward. Nuan nya aku aku nemu mai ka kati janik ulih kati janik ulih bisi ba belakang kitai aku semina ka ngambi buah ba kebun aja Igat. Nuan ke pansut ari bilik manah manah meh enda tu manah tua pansut aja ari bilik tu laban laban aku ke meda nama utai ke nyadi ba ruai din. Edward meh bejaku baka tu kada jani ne agi bisi ba ruai din. Iga pen saut baka tu pelaba aku udah nadai agi jani peruai diatu. Aram meh tua pansut ari bilik tu. Udah lak kaki aku bai belalai da dalam bilik. Aku pan pansut ari bilik. Igat pan bejaku bejaku baka tu. Aku pan ka meh pansut ari bilik tu diatu. Edward pan baka tu. Iya meh enti tua enda digagai jani nadai aku ka dibai nuan belalai baka tu nemu nuan. Kasih aku menda tunah aya regi bendar begiga ke seduai Igat enggau Edward ketegal ka ngajar Igat enggau Edward. Awak ke seduai iya nemu nyemerai ke sungai din. Aram ingat jampat lari ari bilik tu. Au Edward. Dia meh aya Ricky bisi meda seduai Igat enggau Edward. Nya meh aya Ricky lalu mansang ngagai Igat enggau Edward. Aya Ricky lalu bejaku baka tu. Ba dini seduai nuan belalai Igat Edward. Aku tu bendar ngira seduai nuan Igat Edward. Nama ke ba seduai nuan belalai ari aya. Belalai ari aya Ricky, tang seduai Igat enggau Edward ngai madah nama utai ke nyadi ngagai seduai iya enti enda ketegal ke ngambi buah pekebun nadai sida digagai jani datai ke niki ke ruak datai ke niki ke rumah digagai jani datai ke niki ke rumah. Tang, tang, Edward baka bisi nyimpan penyalah laban enda madah pekara ke amai ngagai aya Ricky. Pia meh Edward lalu berandau enggau Igat. Igat, nama kebuah nuan nadai madah ngagai aya Ricky? Lapa Edward. Nuan tadi enda madah ngagai aya Ricky tadi. Au lagi aku madah ngagai aya Ricky mai nuan igat. Oh oh aya Ricky su utai ke tepedah aku ngagai aya diatu. Ka madah nama igat. Aya tadi bisi madah ngagai kami kati jani ulih niki ke ruai. Aya tadi bisi madah ngagai kami kati jani ulih niki ke rumah. Oh pia padah aja ngagai aya. Aku enggau Edward tadi bisi ngambi buah pekebun din tang maya maya nya aku enda nemu jani bisi ba belakang aku ditu sekali kami duai sekali kami duai lalu digagai jani datai datai sekali kami duai lalu digagai jani datai ke jani enda niki ke rumah. Aya Ricky patut meh. Ai rikit pun bejaku baka tu. Patut meh rumah panjai tadi mega betukar ke jani. Man malam tu kitai ngintu Hari Gawai taun 2014 taja pan orang udah mayuh datai agi malam tu kitai ngintu Hari Gawai taun 2014 taja pan orang mayuh agi nganti jam betukar tengah malam 1 Jun 2014. Bala ibu. Bala ibu-ibu benung mantaika pemakai ba belah ruai. Awakka orang ulih bengumuk mayuh bisi ga ninga orang nusi cherita lucu enggau cherita antu. Tang taun 2020 kitai ke ngintu gawai pan enda ulih. Anang agi kitai ke pulai ke rumah panjai pan enda disagi laban nama ketegal laban nama ketegal covid 19. Tu meh semua pengawa enda jadi magang taja pan pengerami rumah panjai semina. Nyadi pengingat aja datai 30 taun jemah ila pan agi meh kitai enda ulih ngintu pengerami baka ke dulu-dulu kelia. Ati sigi ka meda orang ngintu pengerami ketegal rindu tang nadai utai ulih digaga laban covid 19. Pulai ke menua pan enda tisa agi raban polis laban takut kitai mai igi penyakit covid 19 ngagai apai indai ketegal apai indai kitai udah tuai lalu dibai kitai pulai ke menua. Kemai kemai meh kitai ulih meda pengerami perumah panjai baru. Ti nadai covid 19 pelaba aku mayuh pengerami ka diintu perumah panjai. Bala ke orang agi bujang ulih betemu enggau indu dara bajik ke datai ngabang ke rumah panjai. Pama orang bujang menda indu dara ngena baju lawa asai ke ati baka udah pansut ari tubuh tubuh diri empu kediri diri pan nulih pama orang bujang menda indu dara ngena baju lawa asai ke ati baka udah pansut ari tubuh diri empu ke bediri pan enda ulih enda ulih agi nyau ka teduduk ketegal. Nyium bau minyak wangi ti kena sida orang indu datai ke ngabang datai ngabang maya tumu pagi hari gawai. Mayuh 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 orang bujang duduk ba belai ruai ba bala ke sida bujang agi ngirup pedia nyau begau magang meda indu dara mansa ba mua sida iya. Maya nya lah bala ke bujang-bujang nganti indu dara pansut ari bilik laban ka meda indu dara. Nyadung ke ai beruai. Ba rumah panjai ditu, bisi ke orang indu dara nyadung ke ai ungkup kita kitai legi kenu ku jaku Joshua. Eeh bisi magang indu dara diau ba rumah panjai ditu. Bula seduai nuan nadai bisi indu dara diau ba rumah panjai tu. Kada indu dara diau ba rumah panjai tu nadai bisi pulai ke menua. Apu enda pechaya ke kami nuan Daniel. Kita bedau meda indu dara nya pansut ari bilik sida iya. Joshua, Akai enda pechaya ka ka aku nuan tu Daniel. Lemai kemari aku bisi meda indu dara bajik pansut ari bilik sida iya lalu indu dara nya pan lalu duduk begulai enggau orang ke ba ba belah ruai dia. Larry pun bejaku baka tu. Joshua kemai nuan meda indu dara perumah panjai ditu lemai kemari. Poh nuan tu Joshua nadai mai nadai mai aku meda indu dara perumah panjai ditu. Sayau ku nak enggau nuan kemari Joshua Joshua. Nya meh ku mai seduai nuan datai ngabang perumah panjai tu. Joshua nama ngaga nuan datai perumah panjai tu kediri diri nuan aja. Aku kemari ti asuh kitu rumah ngari ke. Aku kemari ti asuh kitu rumah ngarika iya laban bisi utai diadu pun iya. Aku kemari. Aku kemari ti asuh kitu rumah ngari ke iya laban bisi utai dianu iya pa rumah panjai kami din. Nya meh lalu nulung orang diau pa rumah panjai ditu ketegal ne chukup tubuh. Daniel pun bejaku tu, Joshua udah nuan betemu enggau indu dara pa rumah panjai ditu. Eh bedau ku betemu enggau indu dara pa rumah panjai ditu laban aku benung betulung ke orang ngadu ke barang kemari.